Маршалла ду массаьрга а. Ирдин хьокхий деттахь а, лам чу вахар сиха доьлла делахь, ша сецавар эрна ду. Лам, иза а мисар боцу санна, вай дӀаийзаден маршо ю. Ма диллина лаьмнашка. Хенан хӀоттам хаза бу. Тахана санна мара диллина гина дац. Охьа хӀокху Ӏаьнан тӀехь лайн чим ца гинехь а, Галанчожахь Ӏана дахана ду ло. Дош дацара берийн суй, шорта ког салаш елла, хахкадала лам чу хьал ца далийча, ма самукъа даржар дара кху лаьмнашка. Машинаш хьал ца йолуш сецна тхо. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Ваш здоровье. Да, делаешь? Да, делаешь. И цхьа подъём ю кхуьллехь. Вуьшта, дика хьалаведийла цига. Хьалаван, хьажийца. Цхьайолчу меттигашкахь машинаш йохьлуш хьал ца яхийла тхан. Цхьаберш буха а битина, цхьана машенан хьалдаха лаам хилира, амма цхьанне а хьоьжуш Ӏан ца лии. Говран лейнаш ма-эшшара тхан машенна а ийши зӀенаш. Бечо болх бе оха тхайн Ӏаьнан Ӏаламах бӀаьрг тухуш, сарташ дехий дог Ӏаббалц. Тхоьца кхуза хьалабогӀуш пешхой бу, царах цхьаъ Батукаев Нохьа ву. Дуьххьара кху лаьмнашка шен девешица веана лелла ву иза. Маца хилла кхузахь? Шой? ХӀаъ. Шой уже 90-х хилла кхузахь. Дуьххьара вогӀуш сайн девешас Мухарбик санна вера, цул тӀаьхьа Богдан кхузахь. Говш хозяйство ю. ЙогӀаца. Иза вен цунца и меттигаш хетташ, цо гойтуш, цара гойтуш меттигаш ю. Просто гойтуш. И доца церг гон ден шу. Го? Эцигара хьан чу йогӀуш, пешар хьан бохуш, некъ бу. И деттхой бийр оса оцу. Оцу. Деттхой. Тач юкъара иза гойн. Ло Ӏуьллуш цхьа некъ тач гойн. Го, го, го. Эциг хьан чу йогӀуш ца, ущелье санна ца. Бийр бу цигара ца. Некъ, чӀогӀа хала некъ бу. Хаза меттиг бу. Кху ара хьан некъаш дехний? Тхо вахьа дисина тхан машен хьал ца ялош йисинчунна гӀон яха. Некъаца хьема хилахь а, тхан самукъа хуьлу исбаьхьчу меттигашка хьежаш тхо дисдеш. Син аьхначу лайно а ло башха самукъа. 20 шо хьалха ма хаза Ӏа хуьлура вай аренна тӀера ярташкахь, хӀинца-м хьега дисна и. Делахь вайн лаьмнаш дац башха гена, наха теттина мах лучохь мехаза дуьненан хазна елла вайн Дала. Ванахь хьо некъ чаккхе а юьйте аьлла хеталур ду тхоьца дуьххьара кху махка богӀучарна. Шадерг вовшах тесна, тодина, хаздина телевизор чохь гойтуш хилча, тхо кхуза моз даа оьхмоьттуш бу. Уьш бара сарралц УАЗик чохь тӀулгнеца дӀай-схьай бетта безаш, ца йогӀу ойланаш церан коьртера эгаян. Цул тӀаьхьа кху къинхьегаман мах кхоччуш хадабайта. Делахь беда боьдуш сайна аьлла боху, маӀаш йоца а елхьара, цӀог деха а делхьара, хаза бара хьо аьлла, олург вайга сецалур вац. Пешхой даккхийчу тайпанах цхьа тайпа ду, орамнаш хара а болуш. Уьш хьахийна 7-гӀачу бӀешарахь эрмалойн, ашхарацуйца олуш йолчу шича географина тӀехь. Мацах дуьйна церан ховшар хилла Мартанхи схьадолчу лаьмнийн боьранехь. Аренна тӀехь и хи ХьалхӀа-Мартанний, Роьшнанний юккъехула охьадогӀуш ду. Кху мехкан дозанах лаьцна дерг аьлча, нашхошца а, тӀерлошца а, мулкъошца а, тумсошца а лулахала догӀуш бу хӀорш. ХӀинца вай Сенжарш пен тӀехь ду. Иштта цӀе ю кхунна. Кхо иштта и Шаболан корта, оцу БӀовлаьттан корта кхаччалц юкъа йолу меттиг, Сенжарш пен тӀе олу кхунах. Кхузахь кхунна и цӀе яккхар бахьана, иштта цӀе тиллар бахьана долуш, окху тӀехь лаьтташ жӀараш хилла. Эццахь хьалха лаьтташ ши жӀар хилла, и шиъ духийна. Юха тӀехьа лаьтташ кхин шиъ жӀар долуш, до дехьа царах цхьаъ дисса а диссина. Юха ицца цхьа Ӏамал еш иштта меттиг хилла-кх иза, цхьа культовый меттиг хилла-кх иза, цунах биссина бух бу. Бухе тӀулгаш ду, иштта цхьа раскопкаш я дагахь дара, юха Академия наук царна барт бина цхьа дийр ду вай, на 20-й год дитина ду иза. Оцу тӀехь иштта дехьа оцу Эрт-Корте хьалаваьлча, цига а цхьа иштта билгало ю цига йина, иштта цхьа Ӏамал я, оцу Эрдан, Эрд дела олуш хилла-кх цара цунах. Оцу Эрдан Ӏамал еш хилла меттиг ю, и дӀабоьлху, и Эрд бӀогӀам лаьттана, и Эрд бӀогӀам, аша массара бӀов чохь, цӀена чохь хилла-кх иза. И Эрд бӀогӀам иштта биъ ков иштта, биъ сонара а болуш, и бӀогӀам лаьтташ меттиг ю цу гондахь. Шен хьалха и цунна и меттиг лаьтташ волуш хилла, и цунна гондахь и йина цхьа гӀишло санна, жима хӀума хилла. Ширачу дийцаршкахь, ламанца адам дукъаделла доьлчи, доьаза кхузара дӀакхалха дезна. Цкъа малхбузехьа, юха Башламал дехьа, юха малхбалехьа, юха аренна тӀе. Оцу муьрехь дӀасакъаьстина ву олу Нашхо а, Пешхо а ши ваша, шайн латтанийн доза билгалдоккхуш. Цу заманахь дийцаре деш хилла нохчашна юкъахь эленийн лакхара Ӏедал хила дезар. И эла шайна юкъера къасто везаш хилар а. Цига ваха дукха леррина кечо йина Ӏаш Пешхо а, Нашхо а хилла. Йиллинчу хенал тӀаьхьа сецаш, Пешхо тоьлла духар а дуьйхина, дикачу дин тӀехь вахана, ткъа Нашхо виран говре нуьйр тиллина, амма духар шен вешин санна дикачех хилла. Вахана дӀакхаьчча, кхеташоно аьлла, шу шиъ схьаваре а ца хьоьжуш, тесина кхажца билгалваьлла аьккхина Меда. Цу хенахь хьола да хилла и Меда, шен долахь эскар долуш. Кхуьшинге шу шиъ дукхаллен тӀе а тевжина, тхан хиллачу сацамехь хила веза аьлла. Цу кхожан декъехь мила хилла, дуьхьал мила вара, и хӀума тала а теллина, шаьшшинна говранна а, вирна а тӀе пӀелг а хьажийна, къамел хазийра мехкан шина вашас. ДӀахьовсийша, и нуьйр хьаьнгахь гӀоле тов аьлла. Массара а вирехь ца тов аьлла. Нийса боху, вирехь нуьйр ма ца таре, нохчашна юкъахь эла а ца тов. Вай дайша адаман мах бахамций, даржций хадош ца хилла. Цу стеган доьналла, тешамалла, майралла бохуш, гӀиллакх-оьздангаллин юкъе мел йогӀу мехаллаш билгалйина, къонахчалла, комаьршалла, собар, иштта кхин дӀа а. Эла харжаш хилла кхеташо йоха езна. Цу дуьйна нохчий эла харжаран и гӀуллакх кхизе а ца хьовсина вовшахлахь аьлла ду дуьйцу шира дийцарш. ЧӀогӀа беркате меттиг хилла, наха пайда эцаш меттиг хилла, пешхош, хӀара гоьндар тайпанаш, жа дажош, иштта даьхни лело меттигаш хилла, меттигаш ю уьш. Но Ӏуналла ца дой, терго ца яй, тӀаккха кхунах хӀун хила цхьаьна ца хаьа. Шен мохк беза беза, кхуза муха хилла, муха лелла, шадерг талла дезаш ду, лела дезаш ду. Юха хӀора меттиг йовза езаш ю. Кхузахь Ӏийначарна шаьш ког баьккхина йолчу меттиган цӀе хаар хьалха кхуза Ӏийначарна. Да, беллачарна Дала гечдойла иза, кхуза леллачарех, Ӏийначарех, винчарех иза. Гихча, Тушаев Агъданни Арсаной ши ваша воцург кхин висина саг вац, я мохк бовза, вуьш дӀабахана бовзуш берш. Пеша дукха лаьмнийн кортошна а, дакъашна а юкъахь Ӏуьллуш ю. ГӀирмин лам, Лаьхьдин лам, Даьттахойн корта, Семалт лам, Паш лам, Юкъера лам, Барай лам, Даьттахойн корта, Бозун корта, Шабол корта, Эрд корта, БӀовлаьттин корта, Боча корта, Малий дукъ, Берий дукъ, Шаьлиг дукъ, Тушолий дукъ, Луьйта дукъ. ТӀаьххьарчунна тӀедоьлхуш ду тхо. Сулейманов Ахьмада йоккха тӀаьхье йитина вайна Пешара ша йолу меттиг топоним тӀе а язйина. ХӀинца вайна хьан гуш ерг иза Эрд корта бу. Кхечара гоьндарчу тайпанаша иза дукха лекха болуш, боккха болуш, эггара лекхо вершина корта бу иза кхуза, лекхара меттиг. Цунах Пешхо лам олу. Цунна дехьа лаьтташ берг БӀовлаьттан корта бу. Иза Цхьана хенахь иштта шен бӀов лаьттина, шен названиено йиттина меттиг ю. ТӀаккха цигара дӀадуьйладелча, и хӀинца вайна хьагуш ерг, и хьагуш болу первый тӀулган корта, иза Шабола корта олу цунах. Дехьара, цул дехьара ерг Эзархойн гу бу. Оцу шинна тӀехь бӀовнаш хилла. Хенан бӀовнаш, сторожевой башня олу цунах. И бӀовнаш лаьттина. Оцу юкъара меттиг, и шина бӀов юкъе олуш меттиг ю, оцу шина юкъе ерг. Дехьа до хьагуш йолу и цхьа корта бу-кх, ира корта. Иза Къойдаш корта бу. Юха иштта оцу цигара дехьа юкъера лам, Нашхошца царна дозанца юкъера лам боьду. Юха оцу хьалхара меттиг оцу шина бӀов юкъе аьлла, дехьа лаьтташ цхьа белш йолу чурт ду цигара лаьтташ. Иштта и вайна хьалхара дерг иза Мали дукъ ду. Дала гечдойла, ГихчӀара Могдан вара иза, Тушаев. Цо шен куьйга яздина, маса бӀов лаьттина, мичахь лаьттина, ю иш, ша ерг махка тӀе, пешхойн махка тӀе дӀадегарца и бӀовнаш-м Мартанца а дан Хьорснел тӀехъяьлла дӀаяхана. До Рошничул цхьа жима лакха тӀаьххьара бӀов цига лаьттина, оцу Хьорснеллахь шина агӀор Мартан боьрташ тӀе лаьтташ ши бӀов хилла. Ша ерш дӀаегарйича, иштта лаьттина меттигаш-м царах йиса хӀума ца йисина. Где-то 30 ца кхоччуш бӀов хилла цунах. Дехьа Мартанал дехьа цхьаъ-шиъ бӀов лаьттина. ХьадогӀуш долу Марта хин дехьа. Цига царах йисина харцонаш, и тӀулгаш лаьттина меттиг, и тӀулг болуш бу цига бисина. Юха оцу ЧӀаданаре яц, цига йоккха бӀов гӀаланаш лаьттина, цига Вермилан буха ши гӀала лаьттина. Оцу ЧӀаданаре, и цхьа ши хи вовшах кхетташ лаьтташ, цига йоккха гӀала лаьттина. ДӀаегарйича где-то 30 ца кхоччуш бӀов, гӀала лаьттина кхузахь. Хетарехь, мотт хууш хилча, хӀокху лаьмнаш дукха хӀума дуьйцур дара вайна. Шайна гина бохамаш, харцонаш, адам бехказа хьийзавар, ямартлонаш, мотт бихкина тешаш ду хӀорш. Кхуш волавелча а каро хало хир ду бӀаьвнан лард, цо билгалдо цхьана хӀуманна истори доьза йойуш хилар. Вай лаьмнел шира мехкаш ду-кх тхан дуьнен тӀехь, хӀинца а шира гӀаланаш, гӀишлош йолуш, хьежа нах оьхуш. Ткъа цхьа бакъ ду, бӀеннашкахь цивилизацеш хӀаллакьхилчахь, тӀулгаш лелхийтинехь а адаман эс дийна ду, мотт болуш бу, нохчий бехаш бу, Делан къинхетам бу-кх и. Оцу лахахь, оцу Луьйттух царна лахахь дӀадахча, Келжиг-гӀала олуш лаьттина иза. И гӀала хьадийцарехь, Кей дӀабахана гӀала ю олуш дара иза. Иштта цига лаьттина, дехьа бере аьхка, оцу дӀакхочур дац тахана, бере аьхка, Осхура бӀовнаш аьлла шен меттиг йолуш, меттиг ю иза. Пхи-ялх бӀов цига лаьттина, цигара дӀа, Нижлой дӀабахана олу, церан бӀовнаш хилла аьлла. Осхура аьлла, кхузара дӀабоьлхуш оцу ЧӀеблой мохк болчу где-то цига цхьа поближе бу уьш, цига улле. Цига дӀабахана уьш кхузара. Лакхахь кхин цхьа бӀов лаьттина, ЖагӀат олуш меттиг ю. Цига гӀалаш лаьттина. В основном иштта лаьтташ ерш оцу дукхашца. Иштта цхьа хенан бӀовнаш ю, иштта цхьа шадерг хьагуш, и цхьа хьожуш, шадолу меттигаш гуш, цхьа лаьттина. Кегий ерш, яккхий ерш дӀаегарйича, где-то 30 ца кхоччуш гӀала, бӀов лаьттина кхузахь. Пеша а хаза мохк бу, кхуьнан ширалла билгалйолу Нашхахь а, Ялхарахь санна, Тархахь йохкуш хьехаш хиларехь. ТӀевахана лела де дан а дац, лайно бо хьема, амма аьхка де дохаллехь веана талла мегар ю хӀара меттигаш. Кхечахьа санна, даьӀахкаш хила там бу царна чохь. Тахана вай долу меттиг, хӀинца вай лаьтта меттиг, Луьйта дукъ ду хӀара. ТӀера вай дӀахьаьжча, дуьхьал вайн гуш ерг, и догӀур ерг, ЦӀе Ӏовлахь хьех олу цунах. ЦӀай Ӏовлахь хьех. И меттиг ша ЦӀай Ӏовлахь каш даьлла, иштта билгалъяьккхина меттиг ю хӀара. И хьех ю оцу чохь где-то 600 уьстагӀ чу тарлуш йоккха хьех хилла иза, лакхахь ХасоӀийна хьех олуш кхин цхьа хьех ю иза, 800 уьстагӀ чу латтош хилла. ТӀаккха оцу лахьа кхин КӀезан хьех, циган цхьа 200 уьстагӀ аьлла, кхин цхьа хилла. Юха иштта жа латтош, ЦӀе Ӏовлахь каш олуш, даьхкина даржош меттиг хилла хӀара хилла. Юха оцу чухула хьадогӀуш дерг Кхара-Ахка ду. И Кхара-Ахка иштта пеша лахьа оцу хьадогӀуш долу март ду, оцу мартан хих дӀакхеташ. Иштта лаьттина хи ду хӀара. Кхуза Ӏийна Даги а вара, Даги а, Дала декъала войла, дӀаваха. Цаьргара хьаэца, сайн дегара хьаэца, Элмарзигара иштта. ХӀора меттиг шен цхьа цӀе йолуш яра кхуза. ХӀора меттиг даже Ког баьккхина меттиг цхьана хӀуманца доза а доьзна, иштта латтош. Иштта массо а хӀуманна шен цӀе йолуш меттигаш хилла ерш. Нах лаьттана, даьхни лаьттана, нах Ӏийна, оцу лаха пешаш, дес эцаш кӀотарш хилла кхин. Дукха нах Ӏийна олийла дац кхуза. Хьуна даже меттиг строитель, гӀишло ечун тӀулг шайга хилла кхуза. Йо, беркате меттигаш хилла йолуш. Мацах цхьамма элира, нохчий шайн сийлахь верг хьалавоккхуш гу а, сий дайнарг чукхуш гӀу а яц аьлла. Ала дашна, нохчаша юкъараллин низам ларош кхоьллина хилла институт толлуш дуьнен тӀера Ӏилманаш белхьаре, адамашна юкъера дукха ледарлонаш дӀаевр яра. Стеган маршо а, сий а лоруш хилла вай чӀогӀа. Цунна тӀедоьгӀна аьлла вай, ледарчунна нохчо йохуш къарлгӀа хилла. Иштта да оцу Семал тӀера, оцу Ленин корта болчул дӀадуьйцуш, некъ хилла хьалха оцу, и Барай лам тӀе буьйцуш. Цигахь карлгӀаш ю. И карлгӀа иштта цхьа кхетийта бо аса, цхьа общественное, цхьа опасное цхьа деяние, хьешан цхьа тешнабехк бина. ГӀийла верг эшна, харц, цунца саг вийна, иштта цхьа меттиг бехйина иштта хилча и неӀалт олуш хилла-кх иза. Оцу метте цхьаъ меттиг билгал а йоккхий, и хӀума дилла мила ву хиъча, даже иза ца хууш хенахь, нах гуллой, и карлгӀа йохо сацам беш хилла-кх цара. И сацам бинчул тӀаьхьа тӀулгаш дохкуш хилла. Первый тӀулг беро биллаш хилла. Хьанна юха, хӀун ду, хӀун бахьана юха ала олий, тӀаккха Делан неӀалт хийрийла хьо зулам динчунна аьлла, наха тӀе тӀулгаш кхийсаш хилла. ТӀаккха цул тӀаьхьа и хан дӀаяьллачул тӀаьхьа, иза дӀабоьллачул тӀаьхьа, кхуза чекхволчунна и неӀалт олуш, кху тӀе тӀулг ца кхоьссичунна неӀалт хийрийла олуш. Юха, тӀаккха и тӀулгаш тӀе кхийсий, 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 и карлгӀа. Эца боккха гу хуьлуш хилла-кх цунна. Оцу до, оцу Муши-дукъ тӀе Нашха. Муши-дукъ тӀе ю иза, и карлгӀа. Эца со кхуза первый раз лела воллуш, Дала гечдойла, Модан царна гихчара. Тхо ши хьан вогӀуш, говрара восса а воьссина. Оцу хенахь сан хеннара стаг ву-кх, говрара а воьссина. И тӀулг эца. Чекхволчунна, Делан неӀалт хийрийла хьо зулам динчунна аьлла, тӀе тӀулг кхоьссира цо. Эца хьешан тешнабехк, хьаша вийначунна. Иштта и карлгӀаш, оцу цига и ас бохуш некъ тӀе карлгӀаш аьлла, шен цӀе йолуш меттиг ю иза. Некъаш вовшахкхетачохь хӀоттош хилла иза. Нах дукха чекхболуш, дукха неӀалт. Цул тӀаьхьа и карлгӀа йоьхнарг, валлахӀи, хӀу довш хилла-кх цунна. Боккъала и неӀалт доьдуш хилла. НеӀалт доьдуш хилла. Оцу иза доьхначул тӀаьхьа, я иштта цигара дӀабаха безаш хилла, дӀакъайлабойла. Сецнарг хӀу хӀаллакьхилча иштта меттигаш хилла. Цхьа зама хир ю ма-хетта хӀара лаьмнаш теллина, кхара шайн кийрахь хьулйина къайле ястуш. Дукхачу хӀумане тешаш хӀинца боцуш бу. Кхузара охьабохийначийн а ду 90 шераш сов хенаш, эс а, лера а, мел хуьлу хенаш ю уьш. Уьш къона а кегий болчу хенахь уьш дийцар а, дажор а дихкина хилла. Доьзална хаар бен и хӀума кхин нахала даккха ца магош заманаш лайна цара. Тахана и маршо ю, амма тешаш бац. Тхо лаьтта хӀара гу чартех буьзна бу. Цхьадерш хӀинца а шайн хилар дӀакхайкхо санна, латта дисна, амма дукхахдерриш дохийна тӀулган экха бен ца юьтуш. Шина тӀамехь ширкешнаш аьхкина меттигаш дукха ю кхузахь. Вай кхоьруш дерг хӀун ду, аренна тӀехь санна кхуза нах эчиг лоьхуш болу гӀирс бахьаш хьала а оьхуш, диснаш а ахка буьйлалахь, хӀаллакьхила девлла хӀара лаьмнаш. Дала цхьана хӀуманна йоӀ бӀаьрг санна Ӏалашйина схьаелла ю галанчӀош. И ларъяр вайх хӀорамма а декхар ларахь, кханенна цхьа тӀаьхье юьсура. Пеша юха денлуш ю. Вайн го дукха исбаьхьа маьждиг а, бӀов а, хьешан совцӀа а дуттуш башха къепе ялийна Гужаре. Шен хенахь дуьххьара бӀаьста зезагаш денло малхбасе ю хӀара. Дала мукъалахь пеша хьалха заманахь санна беркате хьешаш юзура. ТӀейогӀучу бӀаьста тхо а ду кӀотарш лаьттина меттиг шуна дӀайовзийта нийят долуш. Ӏаьнан тӀехь царна тӀедоьлху некъаш лайно хьулдина ду. Коьртаниг шу лега семма хьоьжуш Ӏий, ткъа тхо бӀаьрг семма шуна и меттигаш дӀайовзийта хьовсур ду.